Thudik Channel panin ah hong muak kik ing ei leh. Falam thautawi CNDF le CDF Hualngo lamte kikal kua in a kap masa, kua khelhna hiam cih Salai Ko Maw in ah Kawlpau in ah a gennate Zopau tawh ahi thei bangin ah kamletna nei suk kik ni. ဒီဖလမ်းကိစ္စမှာနော်၊ ဖလမ်းကိစ္စကို ကျွန်တော်တို့ပြောမယ်။ ဖလမ်းကိစ္စမှာ ဟော်ငိုရမ်နဲ့ CNDF နှစ်ယောက်ရဲ့ ပြဿနာပဲ။ Hih Falam vai pen CNDF le Hualngo kikal thubuaina hi ci. မင်းတို့ပြောသလို CC နဲ့ CNA နဲ့လည်း မဆိုင်ဘူး။ No gen bangin ah CC le CB tawh kisai thu hi kei hi. CB နဲ့လည်း မဆိုင်ဘူး။ မှန်တယ်။ CB tawh zong kisai lo hi. အစတုန်းက မဆိုင်ဘူး။ A pat cil in ah pen kisai lo mah hi. အစတုန်းက ဒီဖလမ်းမြို့နယ်ထဲမှာရှိတဲ့ နှစ်ဖွဲ့ရဲ့ ပြဿနာပဲ။ Falam sungah thautawi kikal buaina hi in ah. သူတို့နှစ်ယောက် နှစ်ဖွဲ့ရဲ့ ပြဿနာပဲ။ Amau thautawi te nih buaina hi. ဒီဟော်ငိုရမ်ဘက်ကနေ စိန်ခေါ်တာ အများကြီး။ Hualngo lamte makaite lam panin ah a phinna uh, a tona uh tampi tak om hi. အဲ့ပေါ်မှာလည်း မီချိုစကားနဲ့ ပြောတာလည်း အများကြီး၊ ဖလမ်းစကားနဲ့ ပြောတာလည်း အများကြီးပဲ။ အင်တာဗျူးတွေလည်း အများကြီးပဲ။ ပွိတယ် အင်တာဗျူးတွေ အများကြီးပဲ။ ပြီးမှ သူတို့လူကြီးတွေပိုင်းကလည်း Puiteng tena pen a makai tena interview na hi ta leh online sung mahmah zong Mizo pau, Falam pau, Kawl pau cih bangin ah CNDF te phinnate tam mahmah hi ci. ငါတို့ပစ်မှာ၊ ငါတို့နယ်မြေကိုပဲ တစ်လက်မှ ထိမခံဘူး၊ ဘာညာမျိုးမျိုး၊ ဒီဖလမ်း district တစ်ခုပဲ။ Hong kap un, letmat khat zong kipia lo ding hi cih bangin ah Puiteng na zong pulakna genna tampi tak nei hi ci hi. ဟို အမျိုးမျိုး online ပေါ်နဲ့ သူတို့က ပြောနေတယ်။ Gen theih gen mawh in ah online sungah CNDF te phinna tam mahmah hi ci hi. ဒါပေမဲ့ CNDF က သူတို့ကို သွားပစ်ဖို့ သွားတာ မဟုတ်ဘူး။ CNDF in ah amau kap dingin ah kipai hi lo hi. သူတို့ CNDF ခေါင်းဆောင်က မနေ့ကလည်း အင်တာဗျူးပြီးသား သူက။ CNDF gawngsawng makaite zong interview, interview khin in ah မီဇိုရမ်အစိုးရနဲ့ မီဇိုရမ် သတင်းသမားတွေ လာတယ်။ Mizo gam panin ah media te zong pai in ah interview na zong om hi ci maw. အင်တာဗျူးတယ်။ အဲ့မှာလည်း သူတို့ကတော့ ရှင်းရှင်းလင်းလင်း ပြောနေတာပဲ။ Tua lai mun ah zong thu hoih takin ah siang takin ah kigen hi. အဲ့မှာ သွားနေတဲ့လူက ဟိုး ကလေးကပေါ်ဘက်မှာ တာဝန်ကျနေတဲ့လူ။ Tua mun a omte hi leh pen Kali Kabaw lam pek in ah panin ah hong pai hi ci. အဲ့လူက အဖွဲ့က သူတို့က ဒီဘက်မှာ ဂိတ်ထိုင်နေတဲ့ အဖွဲ့အတွက် လာတာ။ Hih mun a paite pen a gei ah a tu dingin ah pai uh hi ci hi. လာတာတောင်မှ လက်နက်သုံးလက်ပဲ ပါတယ်။ Hong paina uh ah thau thum bek zong pha lai hi ci. လူက လေးငါးခြောက်ယောက်နဲ့ပဲ လာတာ။ အဲ့ဒါကို ဟော်ငိုရမ်ဘက်က အတင်းပြန်ခိုင်းတာ။ Mi nga mi guk hi in ah tua sungah thau thum bek a pha hi in ah Hualngo tena pen a not kik uh hi ci. ဟိုကလည်း မိုးမိလို့ ကျန်းမာရေးမကောင်းကြတော့ မဟုတ်ဘူး၊ ငါတို့ပြန်မှာပါ။ ဒါပေမဲ့ ငါတို့ ဒီဘက်ကို လာတာပါပဲ၊ ဒါပေမဲ့ ငါတို့ ပြန်မှာပါ။ Hih mun a kong pai uh pen damlohna hang tawh hong pai hi ung, ciah kik ding hi ung cih bangin ah gen hi. ဆိုပြီးမှ ပြောရင်လည်း မရဘူး။ A gen uh hangin ah ngah lo hi ci. အဲ့တော့ အဲ့မှာ ထမင်းချက်ခိုင်းတဲ့လူတွေလည်း သူတို့က ငေါက်တာ ဆဲတာ။ Tua mun a an huansak a omte zong pen tai gawp ko gawp hi ci. အမျိုးမျိုးနဲ့။ အဲ့တော့ မနက်ဖြန် မိုးလင်းလာတော့လည်း သူတို့က သွားပါဆိုတော့ ဟိုကောင်တွေ သွားမယ်ဆိုတော့ သွားတဲ့အခါမှာလည်း ပြန်သွားတယ်ဆို အေး ဒါဆို ငါတို့က ဒီကျန်းမာရေးမကောင်းတဲ့လူကို ဆေးခန်းလည်း ပို့ဦးမယ်ဆိုရင်လည်း မရဘူး။ Zingsang khuavak tak ciangin ah ciah un cih bangin ah hong sawl sawl lai in ah, ahi zong damlohna tawh ahih manin ah zato lak ding cih bangin ah gen hi mah leh phal lo hi ci. မင်းတို့ သွားလို့မရဘူးဆိုပြီး ကားပေါ်ကနေ ဆင်းခိုင်းပြီးမှ ခြေချဉ်နဲ့ လျှောက်ခိုင်းတာ။ No pen pai thei lo ding, paikhia ta un ci-in ah hawlkhia gawp in ah, mawtaw tung pai tuak in ah a khe tawh paisak gawp hi ci. လျှောက်ခိုင်းတော့ ဟိုမှာ သူတို့ ရောက်တဲ့အချိန်မှာတော့ နောက်ကနေ ပစ်တာကို ပစ်တာ။ A paisak hi a nung lam panin ah thau tawh kap hi ci. အဲ့မှာလည်း စတာ။ Hih mun panin ah a kipan hi ci. အမှန်က ပစ်နေတာက CNO CNDF က ပစ်နေတာ မဟုတ်ဘူး။ A thuman taktak hi leh pen CNO CNDF te in ah a kap masa hi lo hi. ဟောင်ငုတ် က အရင် ပစ်တာ။ Hualngo te in ah hong kap masak uh hi. အဲ့ဒီတော့ နောက်ကျတော့ ပြဿနာ အကြီးအကျယ် ဖြစ်သွားတာ။ Tua khit a nungsang ah pen kido kikapna violent pi a piang to pan ahi hi ci. အဲ့ 2 ရက်နေ့ Hih kido kikap ni pen a ni nih ni hi ci. နေ့မှာ အမှန်က သူတို့ ရောက်လာတာက 1 ရက်နေ့မှ ရောက်လာတာ။ Ni khat ni in ah hong tung in ah ci. ညနေပိုင်း 2 ရက်နေ့ကျတော့ တိုက်ပွဲ အဲ့လို ဖြစ်လာတာ။ A nitak in ah tua Hualngo te in ah a hawlkhiat gawp thu le la a piang hi in ah zingciang ni nih ni in ah hih bangin ah CNO, CNDF le Hualngo te kido kikapna a piang ahi hi ci. တိုက်ပွဲကတော့ နောက်မှပဲ တိုက်ပွဲ ဖြစ်တာ အမှန်က။ A man taktak ah pen kido kikapna pen hih thu khit tak ciangin ah piang pan hi. သူတို့က အတင်းအဓမ္မ အဲ့လို ဖလမ်းမြို့နယ်သား ချင်းချင်းပဲ Hih bangin ah hong bawlnate pen Falam mi tuaktuak hi napi in ah အမြင်မတူရင်လည်း အေး ငါတို့ သွားပါမယ်၊ ငါတို့ ဒီမှာ မနေဘူး၊ ငါတို့ ပြန်သွားမှာပါ ပြောရင် ပြီး၊ ထားလိုက်၊ မဖြစ်နဲ့ပေါ့။ Hih bang thute pen minam khat le khat Falam mi tektek hih bangin ah ngaihsut zia zong a kibat kei le pen a paikhia nung a cih nak le pen phal ding hi lel lo hi hiam? Bang hangin ah kap sese hiam a ci hi. အဲ့တော့ ခင်ဗျားတို့ စတဲ့ မီးက သေနတ်ကို ခင်ဗျားတို့ အရင် ဖောက်တာကို CNDF ကပဲ အရင် တိုက်တယ်လို့ ခင်ဗျားတို့ ပြောနေတယ်။ No lam panin ah hong pan masa in ah thu na gen uh tak ciangin ah CNDF te lam pan hong pan masa hi cih bangin ah thu gen hi uh teh. အဲ့တော့ ခင်ဗျားတို့ အရင် တိုက်နေတော့ CNDF ကလည်း နောက်ဆက်တွဲ တိုက်ရိုက် တိုက်လာတော့ အောက်က တရုတ် ရီကော့ဒါကို အကုန်လုံး အထိ တိုက်လက်စနဲ့ ဆိုပြီးမှ တိုက်လိုက်တာလေ။ Hih bangin ah pan masa in ah nong om tak ciangin ah CNDF te lam panin ah hong kap kik tak ciangin ah Rihkhawdar miuh na leng dongin ah kizom in ah hong kikap suksuak, hong kiteng suksuak hi ci hi. အဲ့ဒါ ပြီး ရုံ မကဘူး။ Tua tawh zong man na. နောက်ကျ မင်းတို့က ပြောတယ်၊ CNA ဘက်ကလည်း အေး ဒါတွေက ညှိနှိုင်းရအောင် ဆွေးနွေးရအောင် ဆိုပြီးမှ ဟုတ်ကဲ့ ဆိုပြီးမှ CNA te lam panin ah hih thu tawh kisai in ah kikupna kamkupna nei ding hi hang ci in ah a gen hi uh teh. ဆွေးနွေးဖို့ ဆိုပြီးမှ ခင်ဗျားတို့ CNDF စခန်းကို ခင်ဗျားတို့ သွားတယ်။ Hih thu tawh kisai in ah kikum ding ci in ah CNDF te i omna hong pai in ah စခန်း သွားပြီး ဝတ်ပေါ်မှာ သတ်ပေးတယ် ခင်ဗျားတို့။ CNDF te sakhan hong pai in ah vok zong pen vok zong kigawh hi ci. နော်။ သက်သေအထောက်အထားတွေ အများကြီးရှိတယ်၊ ဒီ video file တွေ။ Hih thu tawh kisai in ah a tetti ding thu kician pen ciaptehna tampi tak om hi ci hi. အဲ့မှာ မင်းတို့ ဒီ CNDF ရဲ့ ဌာနချုပ် ခင်ဗျားတို့ မတိုက်ခင်မှာ မနက်ပိုင်းမှာ CNDF te i sakhan na kap ma uh zingsang lam in ah ဝက်သားတွေ တောင်မှ ခင်ဗျားတို့ ကားပေါ် တင်ပေးရသေးတယ်။ Zo vok na leng dong pen mawtaw tungah a teng hi uh teh ci. သူများ အေး ဆွေးနွေးရအောင် ဆိုတော့ ဟို နောက်ကျတော့ မင်းတို့ မဆွေးနွေးတော့ဘူး ဘာညာ ဆိုပြီး ပြန်လှည့်တယ်။ ပြန်လှည့်တော့ လည်း ကားတော့ ပြန်သွားခိုင်းမယ်၊ လူ ဆင်းပေးမှာ။ အခု အဲ့မှာ ခင်ဗျားတို့ ဆင်းတဲ့ ရွာတွေ ရွာသူရွာသားတွေ လည်း ပြောနေပြီလေ။ Tua mun panin ah CNA te in ah an ngak nawn lo ding, a kikupna om nawn lo ding cih bangin ah mate, a mawtaw uh tawh ciah in ah a galkapte uh hi leh khua sungah tuak in ah khuamite in ah zong hong gen in ah a mawtaw hi leh pen paisuaksak uh hi ci hi. အဲ့မှာ ဆင်းပြီး အဲ့ကနေ တောလမ်းနဲ့ သွားပြီးမှ အဲ့စခန်းကို သွားပစ်ကြတယ်။ Tua mun panin ah gamlak tawn in ah sakhan pen hong kap uh hi ci. CNDF ရဲ့ ဌာနချုပ်၊ ဌာနချုပ် အဟောင်းပေါ့ အဲ့ဒါ အမှန်က။ A taktak in ah hih Falam CNDF te i sakhanpi hi mah leh, nidang in ah pen sakhan lui khat uh hi ci hi. တော်လှန်ရေး ဖလမ်း မသိမ်းခင်မှာ အခြေချတဲ့ စခန်းပေါ့။ Falam kikap ma in ah kiphualsaknapi hi. အဲ့ဒါကို ခင်ဗျားတို့က သွားပစ်တယ်။ Ahi mun pen hong kap hi uh. ခင်ဗျားတို့ CNA ကပဲ ပြဿနာ ရှာတာလေ။ Thumawh zong in ah a om hi lo ni uh hiam? ဟိုမှာ ဖြစ်တဲ့ ပြဿနာက Hua mun a thupiang pen ci. Falam လူနဲ့ district ထဲက လူအချင်းချင်းပဲ။ Falam sung district sunga buaina nih hi lel hi, thautawi nih kikal sung hi lel hi a ci hi. အဲ့ဒီပြဿနာကို CNF, CNA ဝင်ပါပြီးမှ ဖြေရှင်း၊ သေနတ်နဲ့ သွားပစ်တယ်။ Hih thu tawh kisai no CNA te hong pai in ah hih bangin ah thau hong tawng kap hi uh teh. အဲ့တော့ ပြဿနာတွေက ကြီးလာတာကိုး။ Hih panin ah buaina hong sosang to ahi hi. နောက်တစ်ခုက ခင်ဗျားတို့ပြောတော့ လူသေအလောင်းတွေဘက်က CNDF က ဂိတ်မဖွင့်ပေးလို့ မသေသင့်တဲ့လူက သေတယ်၊ တချို့ ဘာညာတို့ ခင်ဗျား online မှာ ပေါက်ကရတွေ ပြောတယ်။ Online sung khawngah CNDF te in ah gate hong lo ahih manin ah a liam a baite pen a hun lopin ah kitun lo ahih manin a si cih bangin ah zong zuau thupuak in ah online tung khawngah gelh hi uh teh. အဲ့တော့ video file တွေ အများကြီးရှိတယ်မှာ။ Hih sungah pen video et theih ding tampi om hi ci. သက်သေအထောက်အထား A thuman tampi tak et ding om hi ci hi. CDF မရာတွေ သေတဲ့လူတွေတောင်မှ CNA က သယ်လာတယ်။ CDF Mara a si khinsate i luangte pen Falam sungah hong kipaisak hi ci hi. I Taingen lampi ah. ကဲကလည်း သယ်လာတယ်။ ဒါပေမဲ့ ခင်ဗျားတို့ ကားတွေပျက်လို့ CNDF ကပဲ ကားပေါ်ကနေ တင်ပေးပြီးမှ ပြန်ပို့ပေးရသေးတယ်။ Tua bek hi lo in ah na mawtaw sia ahih manin ah CNDF te mawtaw zong na misite uh hong kiguangsak, hong kipuasak in ah hong kikha lai hi lo hiam ci. ခင်ဗျားတို့ကိုယ်တွေက တကယ့်ကို အောက်တန်းကျတဲ့ စစ်တပ်မွေးတဲ့ကောင်တွေ။ စစ်အမှန်ကိုတော့ ခင်ဗျားတို့ လုံးဝမပြောဘူး။ Thuman thutakte pen thu gelh a zuau a bek phuak, na lungsimte uh pen niam mahmah hi ci hi. မဟုတ်တဲ့ဟာတွေနဲ့ပဲ အမြဲတမ်း online ပေါ်မှာ A hoih lo, ahi lo thu bek online sungah gelh in ah pau uh hi. နေတယ်။ ခင်ဗျားတို့ မျက်နှာချင်းဆိုင် စားပွဲပေါ်မှာ ဖြေရှင်းရအောင်ဆိုရင်တော့ အဲ့အချိန်မှာ ဘာဖြစ်လို့ ဖြေရှင်းရဲကြတာလဲ။ Buaina pen sabuai tungah kiho ing cih thu kikup nading pen bang hangin ah ut lo na hi uh hiam? Online ပေါ်နဲ့ က လျှောက်မအော်နဲ့။ Online ah hih bangin ah awng awng kei un. CNA, CNF က ဒီလို တစ်ဖက်သက် ဟောင်ငိုရမ်းနဲ့ ဒီ CNDF ပြဿနာကို CNDF ပြဿနာကို သူတို့ သွားပြီးမှ ဟောင်ငိုရမ်းကို ကူညီပြီးမှ တိုက်ပေးလို့ CB ကလည်း မကြိုက်တာလေ။ Hualngote i buaina tawh kisai in ah CNA te lam panin ah na huhna uh hangin ah CB te pen a lungkim lo hi. ခင်ဗျားတို့ပြောတော့ ဘာလဲ ထန်တလန် CDF ပါပြောတယ် ဟိုတနေ့ အမနေ့က ငါတို့က လင်းယုန်အစာကျွေးရင်တော့ ချင်းညီနောင်မှာက ခံနိုင်မှာမဟုတ်ဘူး။ စစ်ကောင်စီကတော့ မခံနိုင်ဘူး ဘာညာ။ CDF Thantlang te lam pan a gen uh pen ko i a neihpih uh vanlianpi khat pen hong kikhahkhia, hong kikap tawtaw, hong kisu hi leh pen CB cih thadah SAC ne lengin zong hong thuak zo kei inteh cih bangin a gen hi. ခင်ဗျားတို့ လင်းယုန်အစာက အစာရှိတယ် ဘာညာ လျှောက်ပြောမနေနဲ့။ မရှက်ဘူးလား။ CDF ထန်တလန်တို့ဆိုရင် မင်းတို့ ထန်တလန် ပြာကျနေတာ မတွေ့ဘူးလား။ Bang hiam no tawh tuh Thantlang zong a kangtum khin ahi lam mu lo nu hiam ci hi. စစ်ကောင်စီက မခံနိုင်ဘူးဆိုရင် အခုချိန်ထိ ဘာဖြစ်လို့ မင်းတို့ မအေလို့ စစ်ကောင်စီက ဟိုမှာ ထန်တလန်မှာ ရှိနေသေးတာလဲ။ Hih bangin ah banlena nei nei hi uh leh bang hangin ah tuni tan ciang dong pen Thantlang ah SAC om lai ahi hiam ci. မင်းတို့ကိုယ်က ယောက်ျားလို စကားပြော၊ အချောက်လို စကားမပြောကြနဲ့။ ယောက်ျား Pasal vai takin gen un. Numei bangin ah, a chauh bangin ah mate pau kei un. Thuman thutak in ah om un a ci nuam hi. ယောက်ျားလို တဲရှင်တဲပြော၊ ပစ်မယ်ဆို ပစ်မယ်။ ယောက်ျား Pasal bangin ah kap ni uh leh kap, na pau bangin ah na sem un a ci hi. လို တဲပြော။ မင်းတို့ပြောသလို ငါတို့ CB က ကချင် မင်းတို့ ဒီလိုဆက်နေရင်တော့ ကကြတာပေါ့ဆိုပြီးမှ တင်တာကို ခင်ဗျားတို့က လန့်ပြီးမှမယ်။ ကိုယ့်လူမျိုးအချင်းချင်း ဟိုလိုဒီလို Hih bang thu piang tak ciangin ah CB te in ah hih bang nei uh leh kikap mah ve ne cih bangin ah hong hih tak ciangin ah no lam panin ah lau na hih manin ah ei le ei bang hangin ah hih bangin ah kikap hiam cih bangin ah online tung khawngah pau in ah na om uh hi lo hiam a ci hi. CNDF နဲ့ CNA ကိစ္စပါ ဘာညာ လျှောက်ပြောမနေကြနဲ့။ CNDF le CNA thu hi cih thu le la na gennate uh hih bangin ah hong pau kei un. မင်းတို့ ကျွန်တော် တောင်ပိုင်းသားတွေလည်း ငါပြောပြမယ်။ CNA ရဲ့ leak ပါ စုပ်ကြ ကြားလား။ မင်းတို့ ပါးစပ်နဲ့။ A kona hi tua bel cian lo deuh maw. မင်းတို့ အဲ့လောက် ဘီးတွေ ဒုံးတွေ အားနေလို့လေ။ CNA က တောင်ပိုင်းသားတွေ အသုံးချပြီးမှ တောင်ပိုင်းမှာ CNA က ဘယ်မြို့ကြီးကို လွတ်မြောက်အောင် လုပ်ပေးတယ်လဲ။ Tawngpai lamah CNA in ah miuh kiteng zawh nading in ah sep bang huhna bang sem na uh hiam, bang miuh tengpih na uh hiam ci. မင်းတို့ အရမ်းအားကိုးနေတဲ့ CNA က ဘယ်မြို့ကို သိမ်းပေးတယ်လဲ။ Na muan mahmah uh CNA in ah bang miuh hong lakpih hiam? ဘယ်ဗျူဟာကို သိမ်းပေးဖူးတယ်လဲ။ ဗျူဟာကုန်း တစ်ကုန်းလောက် ပြပါ။ တပ်ရင်း တစ်ရင်းလောက် ပြပါ။ Tayin khat galkapte i phualpi khat hong la dih ve vua leh a ci hi. မင်း ဟို တပ်စိတ်ကလေးကိုမှ သွားပစ်တာနဲ့ အဲ့ကောင်ပဲ ကြောက်လို့ ထွက်ပြေးတာ ငါတို့ သိမ်းပါတယ်ဆိုပြီးမှ ဟို Lailenpi တွေ။ Lailenpi khawng pen SAC te themkhat bek i omna khawng hi in ah, tua mun pen kap lo in ah zong a lau in ah tai uh hi lel in ah, SAC te sakhan a neuneu te kap in ah ka la zo hi cih bang in ah awng awng lai hi uh teh. Lailenpi ဆို ငါတို့ အီးပေါက်ရင်တော့ မင်းတို့ မသိမ်းလဲ ငါတို့က အီးပေါက်ပေးတာနဲ့ ထွက်ပြေးမယ့်ဟာတွေချည်းပဲ Lailenpi ဆိုရင်တော့။ Lailenpi khawng pen no kap lo in ah zong ko pai phei in ah ek tha phei leng zong tai mang lel ding hi a ci. ပြောနဲ့။ ထန်တလန်တောင် မသိမ်းနိုင်တဲ့သူ ခင်ဗျားတို့ အားကိုးပြီးမှ ဖင်ရနေတယ်။ Thantlang na leng zong la zo lo in ah awng awng in ah, Thantlang zong a lakpih zo lo CNA te muang mahmah in ah awng awng lai hi uh teh. ခင်ဗျားတို့ ကြည့်နေလိုက်။ En un ci. ချင်းပြည်နယ်တောင်ပိုင်းရဲ့ CNA အခြေချလို့မရတဲ့ တစ်နေ့ကျရင် မင်းတို့တွေ ဘာမှလုပ်လို့မရဘူး ကြားလား။ Chin Pyine tawngpai lamah CNA te i om nading mun le mualte om nawn loh ni, om theih nawn loh ni hun khat tak ciangin ah bangmah sem thei nawn lo ding hi uh teh. မင်းတို့တွေ ငါတို့တွေက မင်းတပ် မတူပီသား ကန်ပက်လက်သားဆိုရင် ခင်ဗျားတို့တွေက မိဘဆွေမျိုးအသိုင်းအဝိုင်းကအစ ကျွန်တော်တို့ ဒီမြို့နယ်များ ဒီရေဒီမြေနေပြီးမှ ကြီးပြင်းလာတဲ့လူတွေက ဟိုးအဝေးကြီးအောင် မျှော်မနေကြနဲ့။ ခင်ဗျားရဲ့နယ်မြေ အေးချမ်းဖို့ ခင်ဗျားရဲ့နယ်မြေ ပြန်လည်အဆင်ပြေဖို့ပဲ ကြိုးစား တွေးတော့။ Hih Mindat, Kanpetlet cih hih tawngpai lamte in ah pen hih a gamla pai-a om CNA te i huhsa dingin ah huhna huh ding lamen ah om kei un, no i gam sung koici leng khangto kik ding cih tawh om hi, om zaw lel un a ci hi. ကြားလား။ ခင်ဗျားတို့က ပေါက်ကရတွေပဲ ရှုံး မပြောကြနဲ့ ကျွန်တော်တို့ တောင်ပိုင်းသားတွေ။ CNA က ကျွန်တော်တို့ တောင်ပိုင်းသားတွေ အသုံးချတာ အသုံးချခံနေတာ ခင်ဗျားတို့ မသိဘူးလား။ CNA te in ah no hih tawngpai lamte pen molh tom in ah hong zang ahi hi ci hi. Hih tawngpai lam pen CNA te i khut nuai-ah om pawlkhat om lai ahih manin tuate a thuhilhna ahi hi. အမျိုးသားရေး ပါးစပ်နဲ့ အော်ပြီးမှ ဒီကောင်တွေက ဟားခါးက CDF သပ်သပ်ရှိတယ်။ ထန်တလန် CDF သပ်သပ်ရှိတယ်။ ရုပ်ဖိတ်လောက်သူရှိတယ် CDF။ CNA မှာ ဘယ်သူတွေ အများဆုံးလဲ။ ပလက်ဝသား အများဆုံး။ CNA sungah pen Paletwa te tam pen hi ci hi. CNA te i gam sung amau i mimal tamna hi. Khalkha Thantlang kim ah zong CNA te ahi lo CDF, Thantlang CDF, Zophei CDF, Hakha cih bangin ah a tuamtuam in a kikhen lai in ah tua sungah CNA sungah tam penpen Paletwa te hi ci hi. မတူပီလည်း ကန်ပက်လက်လည်း မရှက်ကြဘူးလား။ Matupi, Kanpetlet ah zong tampi tak om hi ci hi. အသုံးချခံနေတဲ့လူတွေ။ No pen kimawlna in ah kizang hi lel hi ci maw. မင်းတို့တွေ အသုံးချခံနေတဲ့လူတွေ။ No pen kimawlna in ah kizang ahi hi ci. မင်းတို့သေရင်လည်း ခွေးသေဝက်သေ သေရုံပဲရှိတယ်။ တန်ဖိုးမရှိဘူး။ Na si uh leh zong pen uisih aksi, gulsih thamsih i cih bangin ah tua bangin ah si lel ding hi lo ni uh hiam ci. မှတ်ထား။ မင်းတို့ရဲ့မြို့ရွာအတွက် သေတာမဟုတ်ဘူး အဲ့ဒါ။ No pen na minam a ding, na khuapih, na mipihte a ding, na minam a dingin ah a si hi lo cih kiphawk un ci hi. CNA အတွက် ခင်ဗျားတို့ အသေခံနေကြတာ။ CNA a dingin ah a si hi uh teh. ညံ့ညံ့မှတ်ထားကြ။ A tawntungin ah ciamteh un. Tua teng hi in cin ah hih bangin ah i et tak ciangin ah hih vai tawh kisai in ah i et theih ding tampi tak om ahih manin a diakdiak Zomite in ah pilna in la in ah mailam ah i zuih ding pen hih tungtawnin ah thupi mahmah hi. Lungdam ei le, tuni video tua zah hisak ni.